Mina olen Aigo, olen töötanud Nõo lihatööstuses nüüdseks juba üle 11 aasta. Esiteks on palkane ja tööpäeva jooksul on ette näetud pausid. Lõunapausiks lähed sööklasse, on soodne toitlustus. Saad lõunaaeg kõhu täis süüa. Siis on lisahüvesid, on spordivõimaluse. Tööandja on teinud ka pingutusi selle nimel, et ka töölisel oleks hea isene. Mina näiteks võtta, siis on arenemisvõimalust on ka. Mina läksin ju tööle raamipesijaks, aga töötahet peab olema. Kokkuvõttes, kui on soovi tööd teha, siis Nõo lihatööstuses amet leiab alati. Ma olen töötanud Nõo lihatööstuses nüüdseks juba üle 11 aasta ja soovitan julgelt, võtke teiegi osa.